Ацы ӕрмӕгмӕ ма уӕлӕмхасӕн ӕмбырд кӕронмӕ куы ахӕццӕ, уӕд Битарты Вячеславмӕ ӕххуысагур бахатыд иу сылгоймаг. Дзырдта кӕуындзастӕй, уымӕн ӕмӕ йӕ фырты хъизӕмӕрттӕм кӕсын йӕ бон нал уыд. Сывӕллон рынчын кӕй у, уый мадӕн дӕр раст зӕрдӕниз райсын кодта. Сылгоймаг Битарты Вячеславӕй куырдта, цӕмӕй йын царды уаргъ фӕрогдӕр кӕна. Лӕппуйӕн хъӕуы дохтырты ӕвӕстиаты ӕххуыс. Республикӕйы сӕргълӕууӕг телефонӕй бадзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерланмӕ ӕмӕ йын загъта, сылгоймаг ӕм йӕ номӕй кӕй бадзурдзӕн. Рацыд хӕрзчысыл рӕстӕг ӕмӕ ацы сахатмӕ райстам министры комментарий. Сывӕллонмӕ ӕнӕмӕнг кӕй фӕкӕсдзысты, уымӕй зӕрдӕ бавӕрдта. Вчера по поручению главы вечером я связался с мамой. Дальше поручение было главным врачам одной и второй медицинских организаций, которые между собой были связаны. Ребенок был госпитализирован сегодня в одну из онколо... нашу онкологическую клинику. И учитывая, что сегодня был визит главного онколога России Каприна Андрея Дмитриевича, при посещении данной больницы мы познакомились с мамой и с этим ребенком. На данный момент консилиум прошел в институте имени Герцена по поручению главного онколога, директора института. И по заключению данный пациент должен быть госпитализирован в институт Герцена, в его филиал в город Обнинск Московской области.